Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale ndi alongo okondeka, takumananso pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachitatu pa 8 January 2025. Mawu athu oyamba 1 Yohane mutu 4 ndime 11 mpaka 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Madalitso Chikapa kuchokera ku St. Louis Montfort Parish mu Diocese ya Mangochi. Uthenga wabwino Marko 6 ndime 45 mpaka 52. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Lombards Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane. Inu okondedwa, ngati Mulungu adatikonda kwambiri chotere, ifenso tiyenera kumakondana. Palibe munthu amene adaona Mulungu, koma tikamakondana Mulungu amakhala mwa ife, ndipo chikondi chake chafika pake penipeni mwa ife. Tikudziwa kuti timakhala mwa Mulungu, ndipo Iyenso amakhala mwa ife, chifukwa adatipatsa Mzimu Woyera. Ife taona, ndipo tikuchita umboni kuti Atate adatuma Mwana wake kuti azakhale mpulumutsi wa anthu a pa dziko lonse lapansi. Aliyense wovomereza kuti Yesu ndi Mwana wa Mulungu, Mulungu amakhala mwa iye, ndipo iye amakhala mwa Mulungu. Motero ife timadziwa ndipo timakhulupirira ndithu kuti Mulungu amatikonda. Mulungu ndiye chikondi, ndipo munthu wokhala ndi moyo wachikondi amakhala mwa Mulungu, Mulungunso amakhala mwa iye. Pamene chikondi chafikira pake penipeni mwa ife ndi apa pakuti moyo wathu pansi pano uli wonga moyo wa Khristu, kotero kuti tingathe kukhala olimba mtima pa tsiku la chiweruzo. Munthu amene ali ndi chikondi alibe mantha, pakuti chikondi changwiro chimatulutsira mantha kunja. Munthu akamachita mantha ndiye kuti akuopa chilango, ndipo chikondi sichidafike pake penipeni mwa iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Marko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Madzulo omwewo Yesu adalamula ophunzira ake kuti alowe mchombo atsogole kunka kutsidya la Betsaida, pamene iye akuwuza anthu kuti azipita kwawo. Tsono atatsanzikana nawo anthu aja, iye adakwera ku phiri kukapemphera. Mmene kunkayamba kuda nkuti chombo chija chili pakati pa nyanja, Yesu ali yekha pa mtunda. Ndiye adaona ophunzira aja akuvutika ndi kupalasa chombo, chifukwa anali atayang'anana ndi mphepo. Mmamawa kukali mbuu, Yesu adadza kwa iwo, iye akuyenda pamadzi pa nyanjapo, nkumafuna kuwapitirira. Koma ophunzira aja pomuona akuyenda pamadzi adaganiza kuti ndi nzukwa, nayamba kukuwa. Onsewotu atamuona adaopsedwa, koma nthawi yomweyo Yesu adawuza kuti, khazikani mtima pansi, ndine, musaope. Pamenepo adalowa mchombomo, mphepo nkuleka. Iwowo adathedwa nzeru kwa basi, chifukwa anali asanamvetse bwino za buledi zija. Mitu yawo idali yowuma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Uthenga wabwino wa lero kutikumbutsa nyongo yomwe ina Krismasi, mmenenso abusa amauzidwa kudziranso mu nyimbo ija kuti musaope. Musaope, musaope, tadzakuzani mthenga wabwino. Lelo mpulumutsi amene watibadwira ife,
Ndimafuna tilingalire pa zimenezi. Musaope. Tadzakuwuzani Uthenga Wabwino. Sitikutsutsana ndi nkhani yakuti sizilephera pena Ambuye kumene mawu pena amphamvu gaokhala ngati aukali ndi mmene zimakhalira ndithu. Koma tikaomba mkota cholinga cha Uthenga Wabwino, cholinga cha mawu a Mulungu ndi chonena kuti tonsefe tikalandire chipulumutso. Ndipo chipulumutso chimenechi sichibwera mochita kukhala ngati kuti munthu ufuna usafune panga zakuti, ufuna usafune panga zakuti. Munthu pomulenga mystery yake Mulungu wathu adampatsa freedom, free will, imene imati pempha ifeyo kuti tivomere mwakufuna kwathu kufuna kwa Mulungu. Ndiye ndikugwiritsitsa mawu akuti musaope. Tadzakuwuzani Uthenga Wabwino. Molumikizanso ndi Uthenga Wabwino walero kuti musaope pamene Ambuye kuma mitu kwawo ophunzirawa akuona ngati kuti kodi ni zuwa, kodi chichitika ndi chani. Musaope. Tikunena izi chifukwa kwabadwa zinthu zambiri masiku athu ano zomapanga ngati kuti ine ngati munthu ndimuyikire malire mwina munthu wina. Ukapanda kupanga izizi pofika mawa ukhala utapita. Ukapanda kutumiza kauthengawu china chake choopsa chikuchitikira. Ndipo ambiri tasanduka akapolo omangona ngati kuti basi chilichonse chimene akuti naona pa Facebook, ayi ndaona message WhatsApp, ayi ndaona pakuti zazi zopanda mchere, zopanda nsuzi, mitima pansi. Muchati machezera ndachinyamata pa ize palo. Uthenga Wabwino mwa dzina lake Uthenga Wabwino. Cholinga chake ndi chakuti sikuti tikhale otayirira ayi kuti za Mulungu zapaize nzapalo. Nkhani si imeneyo. Koma Mulungu amapereka kwa munthu wina aliyense comfort yakuti apange chiganizo mwa nzeru zake, mwa chikhulupiriro chake, akhulupirire Mulungu, akhulupirire iye kuchokera pasi pa mtima. Osati chifata kuti akuti chifata kuti sinapange zakuti Mulungu andikanda, Mulungu apanga zakuti. Tikachita chabwino ndi kupewa choyipa tikudziwa tonse zinthu zake mmene zilili. Do good, avoid evil, the basic principle. Tiyesetse kuchita zabwino kuti tikalandire chipulumutso. Tikapanda kutero chimene tikalandire si chipulumutso. Koma izi Mulungu amaziponya kwa ifeyo kuti tisankhe. Kodi mufuna musankhe imfa kapena mufuna musankhe moyo? Mawu achako Deuteronomo. Ino ndine tikufuna kusankha chani? Mulungu Ambuye athu Yesu Khristu sizugwa kasi china chake choopseza munthu kuti kazipanga zina zake zosayenera ayi. Tiyeni abale ndi alongo okondeka, mkati mwa Jubili osayiwala ikutipatsa chiyembekezo. Tisamakhalenso mabize kumakhala ndi maukapolo toti akuti awadatere. Tizitaye zimenezo, tiziponyere uko nzosafunikira, tionetsetse chimene ifeyo mawu a Mulungu akufuna, kutipatsa chiyembekezo, hope, kutipatsa chikhulupiriro, faith, kutipatsa comfort, kukhala ndi mtima wabwinobwino osababaika ndi zina zonse ayi. Malingana kuti ifeyo tiyesetse kulimbana kwabwino, kuchita zinthu zabwino nthawi zonse. Amen.